Hrơi anai tlam anai gơmơi bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Yua anŭn tui ayŏng adơi gơmơi anai Jrai New Free, mơthưr ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh kơ tơlơi mơđung brơi kơ ană ƀuôn sang ta thâo, ană tring ta ƀuh. Anŭn tơlơi anai ñu plư kơ ayŏng adơi ƀuôn sang ta tui anai tri, ñu hmâo klĕ mơ̆ng anih Thái Lan anai ñu rơtŭ, mơ̆ng anih Thái Lan anai ñu pia truh sang ñu dih. Laih dơ̆ng ñu thưởng kơ ƀing, ñu iâu ƀing công an, rơtŭ mơ̆ng anai lăm sa čô mơnuih hmâo 40 triệu. Ñu thưởng ƀing ñu iâu công chức có công với đất nước lĕ tui hmâo, tui tŭ mơnuih ƀing mơnuih tị nạn tui wĭt. Ñu brơi lăm hơjăn ñu nao 40 triệu. Anŭn anai ayŏng adơi ƀuôn sang, ih lăng mơ̆, kơ ta či ƀơi yôm biă mă, ñu huĭ biă mă tơ ñu rơtŭ pơ anai 40 triệu đôč, ñu tŭ lian prăk ñu mơ̆. Laih klĕ pơ sang kiăng kra pơ sang ñu lĕ. Tui anai tri anai. Anŭn tơlơi tŭm klung gơmơi ră tơlơi anŭn, ñu tui anai tri gơmơi ƀu thâo ôh tơlơi tĭp pơ ñu. Ñu lĕ čua kơ hning mơ̆ ih. Sa dơ̆ng công an tơm kơ ñu djă bruă. Tui tui ayŏng adơi gơmơi anai lĕ ñu, tơ ih thâo. Mơ̆ng hră mơar, laih dơ̆ng kơnuk kơna ƀuh. Tơlơi ñu mă krư̆ ñu čăm piêng gơmơi hlâo. Yua anŭn mơi blŭ dŭng. Mơi riêng kơ gơmơi pô hă anai lĕ Yuan pia mất lòng tin với Đảng. Mơi yua Đảng Cộng sản ƀu djơ̆ Đảng Jrai ôh či. Ñu Đảng Yuan Hà Nội ñu dih ñu dih. Mơi hă anai lĕ djai pran jua, djai tơlơi hơdip, prai tơlơi pơmĭn gơmơi lĕ yua kơ ană ƀuôn sang. Yua anŭn mơi đuaĭ mơi kiăng kơ ană ƀuôn sang. Ƀu djơ̆ mơi đuaĭ yua kơ Yuan, kiăng hmâo khua wai lăng, khua Yuan ôh. Mơi kiăng khua kual hơjăn. Jrai ta pô. Kiăng kơ lŏn ala ta pô. Anŭn yơh mơi čang mơi đuaĭ anai. Ƀu djơ̆ mơi đuaĭ yua kơ prăk. Ƀu djơ̆ mơi đuaĭ yua kơ sang, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ yua kơ rơdêh ôh met wa. Rơdêh anŭn abih bang prăk mơi kơ dŏ anŭn hmâo tơlơi rơngai lŏn ala abih bang, rơdêh anŭn hmâo. Lŏn mơi hmâo. Ih ƀuh mơ̆ lŏn čar tơpơngư ta pơtâo lu mơ̆, čuah lu mơ̆, mah lu mơ̆, pơsơi lu mơ̆. Hlô mơnơ̆ng lu mơ̆. Hlô mơnơ̆ng lu mơ̆. Anŭn mơi đuaĭ mơi ƀuh lĕ Yuan prai abih bang. Yuan ƀu thâo kơmpŭ ôh, ƀu ƀing phŭn ƀu lŏn. Anŭn tơlơi kâo kiăng ră ruai biă tơ pơdơi. Hiư̆m pă ih hmư̆ mơ̆, ih thâo mơ̆, ih tui mơ̆, tơdah ñu lĕ. Tơ ƀu ču. Kiăng ih klĕ wĕ, mơi lŏ pơprăk jơlan ih, lŏ pơdeh dâo ih, hiư̆m pă ih mĭn ñu, ñu hiăp tơ anŭn ih tin tưởng mơ̆ kơ ñu hă, hiư̆m ƀơi lĕ. Tơlơi kâo ƀuh anai, yơh, kâo ƀuh lĕ ƀơi lŏn ala tơpơngư dih anŭn. Yuan pơhiăp anŭn lu mơta lu hơdră lan lĕ Yuan pơhiăp. Pơhiăp hăng UN ñu mơdĕč mơ̆. Pơhiăp hăng Liên Hợp Quốc ñu mơdĕč mơ̆. Tơ hăng ta ƀôn sang ñu plư dơ̆ng. Ƀơi lĕ lơ̆m ta ƀuh yơh. Tơm ƀôn sang kơ ƀing hlơi, đa yơh ƀing tơm brơi tơm dih anŭn. Ƀuh ñu wĭt anŭn ta lĕ ñu dŏ pơtruh pơta anŭn. Ta thâo mơ̆ yua čăk eo bruă anai bruă dih hŏ. Tơm ñu lĕ lĕ ñu wơ̆n lĕ tơlơi tơnap yơh, tơlơi tlih yơh. Tơm tui ñu truh mơ̆ng anai anai yơh lĕ. Ayŏng adơi ñu truh mơ̆ng anai anai yơh. Ñu mơ̆ ngă hma mơ̆ ƀuh plam tê kơtar hă. Ñu hơdip ñu ƀơ̆ng huă mơ̆ng anai hă. Ñu dŏ soh đôč. Truh ñu lĕ, ñu đăm čeo anai yơh lĕ. Ñu wĭt anŭn dih ñu mơ̆ tơlơi plư arăng, arăng hơjăk eo ñu wĭt anŭn lĕ. Pia wĭt ñu pơ sang tê lĕ, ñu lĕ tui ayŏng adơi ta, hơjăk eo. Tơ tŭk pơ Việt Nam tê ăt sem tê, ñu lĕ kơ ta phản động, ñu lĕ tuyên truyền, ñu lĕ. Anai yua anai tri rê anai ñu lĕ yua ta. Pơ ta hlâo tê arăng pơit rup, tâo anai ñu lĕ mơta mơ̆ rơngiă mă ñu lĕ. Lah. Ih ƀuh yơh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, anŭn tơlơi pơdĕč Yuan anŭn, tơlơi Yuan plư anŭn. Tơdah lĕ ta mơ̆ hĭ lĕ tơlơi ñu lĕ anŭn. Jing ta jing ƀu thâo ƀing, ƀu thâo anai dih ôh, ƀu thâo hil kơ hơdră Yuan anŭn. Ih ƀuh, kâo ƀuh anŭn ayŏng adơi met wa kâo mơ̆ tui anŭn dŏ ƀơi lŏn ala tơpơngư dih. Đa krư̆ 7 thŭn đa, đa 8 thŭn đa, đa 10 thŭn đa. Ƀuh wĭt anŭn Yuan lĕ đaŏ anai kâo brơi, Yuan plư plĕ, ƀĕ ƀĭ plĕ, ƀĕ ƀĭ pơwar ta, ƀĕ ƀĭ lĕ. Pơ ta dơ̆ng. Đuaĭ lĕ, mơ̆ tơ đuaĭ lĕ yơh, ƀuh lĕ hơdră. Kâo ƀuh mơ̆ lah anŭn rơnŭk ơi Pôl lah. Ơi Pôl anŭn, ơi anŭn čăm anŭn, ơi Pôl yơh tơ ngă kơ ƀing anŭn, ƀing đaŏ kơ. Ngă kơ ƀing đaŏ kơ lĕ ơi anŭn kơ đuaĭ truh pơ čư̆ pơ seng yơh, đuaĭ pơ čar kăm kon yơh. Tơ ơi anŭn kơ lĕ, kâo ƀu khĭn pơpŭ ơi Pôl anai. Anŭn Yêsu hô hiư̆m ta anŭn kơ. Yêsu lĕ, kâo yơh tơ anŭn brơi ŏng anŭn nao pơ anŭn dơ̆ng. Anŭn kơ gơ̆ khĭn nao, ta anai mơsĕ mơ̆, tơdah lĕ rơngai lŏn ala Yuan thâo pô kơ mơnuih pô lŏn ala. Ta wĭt yơh, rơngai lŏn ala ta. Anŭn ta lĕ. Lơ̆m kiăng dŏ čar arăng, anŭn dŏ čar arăng. Anŭn ta čang đuaĭ. Anai yua kơ ta ƀuh Yuan ngă klơ̆ kơ ta lĕ tui yua ta. Đuaĭ mơ̆ng anai lĕ, Ơi Adai lĕ, brơi tơlơi mơtlaih kơ ta anai. Yua rơnŭk mơ̆ ih. Ơi Adai brơi mơtlaih, lĕ tơlơi đaŏ anai brơi tơlơi mơtlaih. Yua lĕ Ơi Adai kơ đŏh pơ mơta anŭn ta, tơlơi đaŏ anai brơi tơlơi mơtlaih. Tlaih lĕ đuaĭ dŏ ƀơi anŭn, ƀơi anŭn čar kăm kon lĕ. Anai đa anŭn pơđăm tơguan đa. Pơđăm tơguan anŭn đa đuaĭ wĭt hĭ đa ƀuh mơ̆ ih kơ đa. Pơ mơ̆ ih kơ dŏ hưn anŭn kơ bruă hơdră kơ ngă pơ dih. 30 mơta tơlơi juăt. Kơ ngă, kơ mĭn 30 mơta tơlơi juăt anŭn pia wĭt ƀơi. Pơ tơlơi pơdih lĕ. Hơđăt lăm hiư̆m mơnŏ. Mơnŏ dŏ čang gôn anŭn lĕ. Ñu mơ̆ tŏ yua ta dŏ pơ čar Thái anai ayŏng adơi ƀôn sang. Đa lŏm ƀuh jăm ayŏng adơi ta pơ anai anŭn. Đa lĕ anai ta anai. Anai anai đa, đa. Đa lĕ tơpul dih, đa tơpul anai. Đa tơpul dih, đa tơpul anai đa. Kơ ta mơ̆ tơlơi đaŏ ta đuaĭ kơ Yuan klin ngă kơ ta anŭn. Ta čang tơguan yơh, ayŏng adơi met wa ta gơ̆ mơkra, tŭ mơkra, tơlơi anŭn gơ̆ mơkra pơdih. Anŭn yơh. Kơ ƀơi lĕ, ta pơjuăt pơm ta met đa, đa čang pơm ta met đa, đa lĕ ƀu tlih tơnap yơh đa. Ta tlih yơh ta anăk tơčô Khua Yang Yêsu, Yang Yêsu kơ tlih klam, tlih ruă. Tơ djai lah Yang Yêsu kơ. Ta ăt sĕ mơ̆n. Arăng mơ̆ arăng plư mơ̆ng Việt Nam tơ anŭn wĭt yơh đa. Đa rai mơ̆n anai tơ dŏ hĭ mơ̆, tơ mơ̆ anŭn. Đa wĭt hĭ dih mơsĕ ayŏng adơi mơ̆n anai yơh. Ƀu ta tui yơh ta ƀuh anai lĕ. Ta ƀu hơ̆p kơ prăk, ƀu hơ̆p kơ anai dih, lŏn ala ta anŭn. Tơlơi đaŏ ta čang kơ mơ̆ tơlơi ngă khăl kơ ta pô. Anŭn yơh. Anŭn dih anŭn tơ ta lui mĕ ama, lui ayŏng adơi, lui ƀôn sang, lui mơ̆ anăk ta đuaĭ rai mơ̆n anai, đuaĭ mơ̆n anai yua kơ anŭn. Yua kơ Yuan klin ngă kơ ta, ta đuaĭ mơ̆n anai. Đuaĭ rai anai ta čang. Ta rơkâo kơ ƀuh, čang kơ mơ̆ tơlơi ngă arăng krăp, tơlơi tơm dơ̆ tơm dơr. Tơ Yuan lĕ mơ̆ tơlơi tơm dơ̆ tơm dơr, tơ mơ̆, Yuan ƀlŏr, Yuan plư ta, Yuan pơdjai ta, tơlơi gơ̆m. Ñu tơlơi djơ̆ anŏ, tăm brơi djơ̆ kơ lĕ anai tê anŭn. Ñu lĕ mơ̆ng anai Yuan lĕ brơi tơlơi mơak, tơlơi brơi tơlơi ñai kơ ñu. Ñu ka thâo krăl ôh, mơ̆ng lăm dih arăng ngă lĕ anŭn. Ñu ka thâo ƀuh ôh, ta ƀuh lu ta lĕ. Anŭn yơh. Lĕ anŭn. Tơdah lĕ djơ̆ anŏ, tơlơi ta pơhiăp kơ bình luận tơ ayŏng adơi ta anai ñu lĕ brơi yơh, brơi Covid yơh, prăk mah ñu hơi dih, brơi mơ̆ krư̆ dih. Kâo ƀuh lĕ yơh, triă Yuan ngă. Kâo ƀuh lu lĕ yơh, triă Yuan pơhiăp. Ƀu djơ̆ rai anai lĕ ta lĕ. Ñu brơi čang wĭt. Brơi ƀôn sang tơ jơ̆ng mă. Čang mă. Ƀuh yơh, ƀôn sang anai mă. Ngă kem tao, mă tơ mơ̆. Ngă hmam dih, lĕ krư̆ mơai. Anai tin tưởng ƀuh yơh, hơdră Yuan ngă. Đơi jai kơ ta tin tưởng anai yơh. Anai dong. Đơi jai ta đuaĭ anai ñu lĕ anai. Anai tê ñu ka thâo ƀuh ôh. Ñu lĕ là nhà nước muốn xử ñu lĕ. Mơ̆ hăn đã trốn đi Thái Lan. Đó là muốn nhà nước muốn xử lĕ hŏ. Đã muốn xử đã mơ̆ tội lĕ dih anŭn. Ƀu trốn đi Thái Lan anai. Ñu djơ̆ đuaĭ lah triă. Vượt biên trái phép. Thái vượt biên dong, ƀuh yơh. Ñu ƀuh lĕ triă anŭn, ñu phơi anai jing jai anai. Jai. Ñu ka ôh, ka ayŏng adơi ƀôn sang. Dŏ ruang ñu čem pơkŏi hlâo. Lah. Kơn trơi tian pă bem ñu lĕ ñu mă. Ñu hiu mơdah djŏp mơtam yơh. Tơlơi ñu ƀu mơdah anai, pơpia anai truh ƀơi anŏ đài Hoa Kỳ lĕ. Ih ƀuh yơh. Triă cộng sản ngă. Ñu mă anŭn yơh pơmơdah anŭn pơdih. Anŭn yơh. Pơmơdah anŭn pơdih kơ lĕ kơ ta kơ. Ih ƀuh yơh mơ̆ khăp mơ̆ čem. Ƀing triă ñu ngă, jrai ƀu čă kơčăč ayŏng adơi ƀôn sang. Yơh mơdang khăn mơdang mơ̆. Lơmang lăm dôm kơ pơhiăp gơ̆m. Ñu čă kơčăč pơdih ƀơi anŭn. Tơdah mơ̆ ñu ka ñu ƀuh gơ̆m. Kơčăč tơlơi gơ̆m. Anai ăt mơsĕ mơ̆. Ñu brơi wĭt tơ anai. Ih lăng ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ blan, blan. Ñu lĕ ta sui ñu thun tơ anŭn anai. Arăng čeng ŏng, arăng tơña mơ̆ ŏng sĭt mơ̆. Nao lah yơh, kâo ta kâo ƀuh juăt ƀuh lĕ. Lah. Ih mă kâo kơ mơ̆ng 2004, 2005, 2006 ƀai dih. Ih ƀuh yơh, ñu plư mă, ih thun ƀuh plư, tui jing phŏng, ñu lĕ nao mơ̆ ŏng tơ sĭt. Kơ lĕ arăng kơ pă blan lah yơh. Anŭn năm blan, anŭn dua blan, blan anŭn. Ñu hĭ plư mă ta rơkeh rơkah, ñu hĭ mă mă ta. Anŭn yơh. Mơ̆ arăng mơ̆ anai pơdih anŭn mă ta mơ̆. Anŭn ngă ta mơ̆, anŭn mơi ta mơ̆. Ta ƀuh lĕ yơh. Tơ truh 2008 ñu krư̆ anai ngă lĕ. Ngă ñu plư ta ñu lĕ. Ta chống nhà nước ñu lĕ, phá rối an ninh ñu lĕ. Ñu lĕ anŭn chống người thi hành công vụ ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu ngă kơ ta, ta čă tơdơ̆ng wĭt ta lĕ anŭn chống thi hành công vụ ñu lĕ anŭn. Ih ƀuh yơh. Tơ mơ̆ anŭn chống ñu hơi, anŭn phá ñu hơi. Anŭn ta ƀuh pih păng pah pah kơ ta ƀuh tơlơi hơdip ñu lĕ. Kơ ƀu găl ƀĕ ôh. Lah. Yua kơ ta ƀu găl, pơ ta dong lŏn ala ta pô lĕ chống ñu dong. Chống ñu dong. Ñu mơ̆ng Hà Nội dih lĕ, chống piêng dong ngă sang krư̆ mă krư̆ dong, djai ta dong ñu lĕ yơh. Lah. Anŭn yơh ta ƀuh met wa, anai lĕ ƀơ̆ng, ta lĕ ƀơ̆ng ƀañ tŏ kơđuh biă ƀing cộng sản anai. Yua mơsĕ tơ anŭn mơ̆ kơ tơlơi ta đuaĭ ră anai, ƀu djơ̆ ta đuaĭ yua kơ ayŏng anai čang tơ prăk čang anai dih lŏn, lŏn ta ƀu đuaĭ lĕ kiăng Yuan đuaĭ kơ lĕ lŏn čar kơ ñu pô. Tơdah ñu kiăng dŏ hăng ta ñu khŏm đuaĭ gŭ ta pô. Ta dưi ta hiăp kơ ñu. Yuan yua thỏa hiệp kơ ñu. Anai lĕ ñu ƀu djơ̆ thỏa hiệp kơ mă pơdjai ta kơ ñu kơ ta, ta đuaĭ anai lĕ ñu rĕ, tui kâo anai, tơlơi soh kâo ñu tŭm, kâo dŏ thun 2001, thun 2002 anai lĕ. Hiư̆m pă ñu lĕ kâo, ñu lĕ kâo kơ phá rối an ninh. Lah. Ñu lĕ kâo chia rẽ đoàn kết, phá hoại chính sách. Ñu phá hoại, či ƀai chia rẽ ñu. Lah. Kâo mơguah tlam, mơguah, nao pơhmua tlam kơ lĕ pơ sang hrơi juh khŏm pô ih dih. Lah. Samơ̆ ñu lĕ ta chia rẽ ñu. Lĕ dong phá rối an ninh, ta či phá rối dong pin kâo nao prong pơ Hà Nội dih. Lah. Pin kâo kiaŏ pơdjai ñu. Tơdah kâo phá rối ñu hiư̆m pă ñu dưi mơ̆ hơdip hă. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh ñu ƀu găl ôh, yua ta ƀu sang ah. Lĕ ta chia rẽ anai ñu thâo dŏ lŏn ala ta lĕ yơh. Anŭn yơh. Ƀuh yơh. Ƀu găl ôh. Yuan ngă kơ ta. Anŭn yơh ayŏng adơi amĭ ama ƀôn sang anai ta čĕ brơi ih lăng pơñen ih ƀuh yơh. Yua kơ ih lăng pơñen ôh. Tơdah ih hmư̆ lăng mơ̆ hmư̆ mơsĕ asâo groh ih lĕ ñu. Ƀu đah ôh ih nao kiăng ih ƀuh yơh bruă ñu ngă. Yuan anai mĭ mô sao kuet mă. Ih ƀuh ñu dŏ ană čri pê ta. Ñu kiăng plư ană ƀôn sang ñu ƀuh ih hmâo lŏn tăm yơh yơh. amĭ ama. Ñu ƀuh ih dŏ mơ̆ng công chức hmâo bruă ih hmâo uy tín ană ƀôn sang ih tăm ñu ƀuh. Ñu iâu ih sếp. Tướng ñu iâu ih. Mơ̆ng anih gih ñu lĕ, hlâo dih mă pơdjai mơ̆ng kơ thằng ngu dih ñu lĕ, ƀuh yơh. Yua anŭn ană Jrai ta ƀuh arăng iâu ta sếp, ta hŏk, ta mă, ƀuh iâu tướng, ta hŏk, ta mă, čŭt sum ao kơ ta Yuan tơm kră krăn, ta mă ngă tơ̆ng ta. Samơ̆ ñu thâo ƀuh ôh lŏn ñu abih yơh. Ană ƀiă ñu djai ngă hlŭn. Ơi yă ñu, arăng djai abih ñu ƀuh anŭn. Ñu ƀuh mă arăng čăm brơi čŭt ăm tah anai kă grăt ngă tơ̆ng yơh. Anŭn yơh ta ƀôn sang ah brơi ih pơñen abih bang bruă, tơlơi anai lĕ mơi ƀu djơ̆ mưč ƀôdah hil ôh, mơi brơi ih thâo plih. Yua dah bruă anai lĕ ƀu djơ̆ pơtlaih kơ sang anŏ kơ mơi pô, ayŏng adơi kơ mơi pô ôh. Yua dah mơi ngă anai mơi mơdah tơlơi rơngai kơ dih anai lĕ abih bang tơ̆ng plŏm băt ană dam, ană dra, ană čô ih mơ̆, hmâo tơlơi rơngai. Hlơi kơ rơgơi kơ djă bruă, hlơi kơ ƀu thâo phô tui kơ mơi anai djă kŏk čŏng, ƀôdah dŏ wai pip, wai mô tơ mơ̆ mĕt wa ah. Mơi ƀu djơ̆ ôh kơ tơlơi ôh mơi kiăng ngă khua, ƀôdah anai dih. Abih bang tơlơi anai, ană ƀiă, ană dam dra, ih lĕ djă bruă lah. Pui tơdah ƀing ih ngă bruă ƀu djơ̆ ôh, anŭn pơdjai ayŏng adơi ƀôn sang ta lu, prai ană tring ta lu. Tơlơi anŭn yơh, gih kơ dih ană ƀiă ih, wơ̆t ñu iâu lai lịch, ƀing ih ƀu dưi djă bruă ană ƀôn sang ôh. Ƀing ih jing mơnuih Yuan iâu dân thường đôč. Yua dah tơm ih hmâo dram gơnam arăng thu hồi abih. Tơlơi phiăn Đêga. Dah ih ră anai ih mdrŏng yơh, sang tơ̆ng, sang hlâo ih ƀơ̆ng lŏn ană ƀôn sang. Rơmô kơbao ih. Adung pham ta pơkŏn tăm dram gơnam rơmă kơ abih yơh. Brơi ih thâo anŭn. Yua mơnuih lĕ ta ƀuh laih tơlơi phiăn. Ñu iâu quy luật của sáng có chiều. Ñu Yuan ƀu hmâo tông ta sui ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi sem lăng tơlơi anai. Anŭn Jrai New Free mơčih bơni abih bang rah ƀôn sang khăp ing. Mơi hŏk mơak ƀing sem lăng tui ayŏng adơi kơ mơi tơlơi dlê. Mơi dŏ anai anai mơ̆ mơ̆ ta kơt ôh čuh lôm. Ruai tah tơ̆ng nơ bưp ih mĕt wa ih ƀôn sang ah. Samơ̆ mơi tui ngă pơđung asăp anai brơi ih hmư̆ lĕ sem lăng. Pô ƀơi găl pô ƀơi djơ̆. Hiư̆m pă Yuan ñu đối xử hăng ta. Leh kra ană ƀôn sang pô. Anai ih sem lăng bơni pơnăp. Tơlơi rup la Việt Nam. Bơni ƀôn sang khăp ing.